hingke dol rok maisai tongmani horni hingke maichamani paya sani no chabaya sani no kaisa chini no ganani bato ni langma chokha hinui kaplaimani khanama bai chwng mai chalai manliya mai chamani yak suinai basaoini phai kisa misa nailekha hingke tabuk iko ulta khe mokholjak bato no hingke tini ni dino bini langma chona nangkha onek bura wngkha 120 bosor laikha hinui khwnao kisa chwngbo onek cherai somoi ni simi no nugui phaimani tiklaina naikha tabuk hingke borok salaio kwthui barsi wngnai si aboni bagui tini no tui tukurui narik sinai orono mokholoi risinai hinui salaio hingke kari tubula khai iko tabuk tukurui musurui oro mokholoi risinai bu hingke o video no tini to upload khlai mangala kha hingke khwnani video bai add khlai risinai ang hingke khwnani jora tui norok paiyasak jora paithak jora ani o video no nai tongdi kwthui barsi wngnai hinui tabuk tukurulai tonglaio hingkai dolrok norok baksa borok kirui tongoi manano o bhairok no tamni bagui video no swnamkha hinui nai hingke baksa bo borok sao swnamui narakdi bini tamhinsanai last paithakni mwkhang nugui manai chwng nini video ni bisingtwi phano hinui nai abo keboya kaki song no sao bini busu klainai rok hingke aboni bagui ang o video no kisa misa clip manakha hingke onek kosto wnglankha bo kwchang mani season onek kosto khai tongkha hingke haibano jani jani jora sopaikhe jotono ma thango jesu pano wngdi kebo hamoroknani phaiya aboto jotono siu tamokhe ul swkang wngbo aswkchi hingke tabuk hor wngkha hingkeba bobo kwchang tui nutugui ma tongkha tabuk hingkai tei tam sanai jara norok nai maya kirui tongnai rok hingke to nanai di o video no hingkai kiriya rok hingke to nai manuko kwrui hingke haibano o video no khwnani video bai se add khai rijak sinai tamni bagui tini ni video bai add khailiya hingkai onek video logoi thangnai hingke norok bo nainani selewai thanai hingke aboni bagui khwnani video bai add khlai risinai ang norok nainai di tini hor wngkha aboni bagui borok kwthui bo ma mwrwk lainai hingke khwnase bini mangkwthui phopjakna klai sinai christian bwla aboni bagui bo bakso se matalangjak sinai hingke chwngbo nukgyako christian rok boba haike phoblai boba haike tlanglai tamo khailai chwngni angni jibo nugyakho hingke bini furu no nuksinai o batoni furu hingke tabuk hingke tukurui khe tukurulai hinui iko mokhorlai tonglaio oro jagao no tini jotono palkhei para elakar basi jotono bini takhuk bukuk tei borokni christian ni hoite borokni mothani hoite wngoi oro jotono eklogi phainai mwrwk lainani kok wngkha hingke je mwrwk laiano hingke tobo phano khwna dati bachana nangnai abo haini bagui je mwrwk laio je thangnai thanglaiyo nogo hingke amo bujilai borok baklainai para kaisa ma bujilaio ta hingke oro jotono busuk busa bini takhuk bukung nugui mankha na norok iko oro jotono basaoini kabui tonglaio khorma singsa bobo burang suka thwina to muchungjakya mane thwina muchungjak kha bo hingke haibano bini se cherai rok thwikya hingke no bo kabo bono khe na phaiya hinui chwng nugui tongo ta hingke haibano tei tam khainai bhagwan je swkang thangnai no hingke ba swkang no tlango ulo torni no muchungkhe ba ulo khe no tlango hingke ba bo onek kosto khe tonglang suka kwchangmani jora bo hingke ba kwchangmani tikiliya taklai khe sem onek balukha bo haike mamang no tongkha chwngmo nugui no phaio khwnani video bai nuksinai phungkha ham jotono lamsok piro haino hai ani tini ni kotal video o hingkai tini hingkai ongo talang sinai borokni kwthui talang sinai hingkai chwng tabuk khe phungni mairok chaya koinarok laikha dati no tini khe hingkai maio khuyang tini haibano ang to daily no phungo doi mai chayagi phungo to hingkai tini hingkai talangnani swkang hingkai ongo mai jaina khata
hingga tini hingkai nasingi tonglayo borok mia horni gotoi bala abon bagai mia horo thiman bagai hingkai tini dati talanglaina nin saw hingga bini tai borok rokno nasingi tongo bini busuk busarok joto sokoi beko abon bagai nasinglai tongo hingkai Christian bala abon bagai borokni bakso joto ready khlailai tonglayo dabok hingkai para kaisa bolte sengba toklayo sini parao sana thanga hingke asuk toria do sin parao mane sin para asuk kotor ya buni hai hingkai sini parao buike bokrei takuk bukuk mamang no joto no hingkai gusti kaisa mamang da burini besa salani besa aba hairok ngo hingke no thanga hingka kisa misa funo gana ar jagani no gana sini abon bagai no mia horok thangine ang thanglai kisa thanglai akunnya maisa mani adang madang miani blog rok abon baganya ang pairi me yangai thangka maisai tongfuru no khnawi ru borok kablai mani hingke ba abon bagai mai rok kamka chai malia hingke thangai nai lekyastung thangai nai leya kunai nai asuk jora te kheno video pairi reka hingkai abon baganya ang o video bai mia horni video bai tinin video no add khai rekha ta jodi osu jora thangma hangka no phunung nai video no nai tongdi ang lasio hinainai phaya hini tongmani eko sokai jokha angoro hingke anlogi tongo monai song tai mathia song onita song tongo hingke borok bai phagya angbo hingke ang lasima hayungo abon bagai yang saito khai basi tong hatai norong no bo kok rijak kisa misa phunungnai hinainai abon bagai ang tabuk video senamai ma tongo hingke tabuk ki borokni takuk bukuk joto no bini busuk busa jeta hachalo tongnai borok rok no nasinglai tonglayo tabuk bajiwi tongo 10 ta hingkai ayang nugui mangkhana norogui ko ayang hingke bakso swnamui tonglayo borok bakso khumrok sajuklai akun lai borokni Christian ni niyom khlainai tlangnani bagai jotono ready khlailai tonglayo tabuk hingke borok naisingui nai khnamani 12 ta rogo tlangnai hinai thakoto som pikoto som bayango kuthio phailemani ko asulaijak aro thangai phaikya kuthoi nogo hingkai bongni para bo thijak bo thakoto som para borok thijak hingkai abo hingke bong no gana no phabo bo Birbudas ni hingkai bo hingkai jibi sogi jakpo hingkai pusmotom rok khaine tlang khana thik hingkai abong parani kuthoi sokpai ko hnaine boro phagira kata gari be phaima ba to ayang go se borni para lama digi tei se kuthoi bo phopnan tlang nai hingga ba boyango paya koi thangai ayang manjak phinai haita tisaka tangba nahala ang bai baksa agi thungui tongnai se bin tabo busa mangnai hadi ko salama sa buri mas tala sijak din halala sijaku agi sungno kana kana ente ba sung ekdom wala lekhan ko pura get good wasan harpe khita lai wala le hai rong to kana hala tati sari hini se ko nongya min thago thuimani borok phaibe kyata nangkhe tam no mostan ta kesangnya khuda kolomya ang tu ko puru ya so khulogya fulke tisari fulke fulke tisari fulke an sadir ahi ayang tang hoi hoi tongo mia oro jaga tangai ko kothi khobor mani je muktri changliya muktari mali tai ko busu thima ba so pa nangya ka bahai chana sa ai thago tong sinima borok phanongdi hanyo gisti kala phanong abo to ai bahai bamjak tong blahani busaje hasinga kapsuko nare mai hamja bahai bo kaje ku tong tik ha naga je khaing dong habo tabo hingke seng paithak nairek mung nairek lai siwano hnainai phailekya tabo ke borokni father phaikya father phaimani yagulo panda rok khaile yakunai iko bakso dalai yakulai se tlangi tonglaikya hingke sengke to thanglak ayango asuk kisa salu simalung jaga aboni bagai sengke thangya omsuk jora no nairegi rohol lai sinai hinainai nairegi rohol laikya asa hasalo thangman liya bla hingke ama song hingke thangnai tei joto no parani hingke abon bagai je thangnai ta je thangya ke ba thangya am bagai sengke thangdiya kosuk jora nuk sinai norok
किसान नायरक लाया को नै फाइले खेताबो हंके आमा आंगो थांजा तामने फमान जागा थांलायो बरो हंके सिनियांगो वाकनि आदारक रिनान दं हंगा बा हायंगै फाइले के संके नंका थांलिया दा थालिया यांगो मुरानि काकी संग्रक हापाइलाय जाक ताबुक आनाना संग्रक आइंनि कथेयो फाइमानि न बरकबो हंकाय बरका आयं फमान जागाव थांलिया ता सिमलांगो सिमालंदा होन सिमलांदा होन आइ जागा थालिया ए गता खुमरक जानानि टाइमंगि तंबायखा हंकाय ताक वाक आदारि रेगना ताबुखै आयंनि फाया कुनै वाक आदार रिबायखा हंगा आमा संबो फाइबेखा सकयबेखा ताबु हंकाय फाइने पिगतबो थांबायखा हंगा आंखा आरो सानि वाक रक न चारि वइ ताखुमरंगो चारो याकुनै वाइसबाय तैतुकइ पाइखा तैतुकइ को हां ताबु हंगाय बिसनाव सा हाबजाक तामबागै हिंके मिया हरनि थेके तामुं खासाइमेया फुङाय खेन कंगाराय सिङै थांखा ततरा यकमानि मारङै दङानि कंगारेंना नायमान बागै दा आंगो फुङाय खेन कंगारें थांखा कि किसा तैतुकइ पाइ मानसे ताम जने लुमास थाखाय फाइ थांखा हंगे बा आबन बागै आं किसा बिसनाव हाबै दंखा माइरक चाया खुदि परनि पारा borok thijangni bagui para bo inya no ganase hingkai borok thijangni bagui mairok tamjan chana musung ya hayengui tongo kisa ogdo khuyata hingkai kobo kongrai hingke bo sori aram nangi angui tongkha hingkai ama songroko joto na engo no wngkhana nogo korei hingkai ama thuisi tongpho tani bagui hingke miya sanja jorao no thimani bla hingkai ma borok baikha joto no parani borok to taisi christian bala hingkai christian borokni mothani borok rok phaibe kya hingkai tai parani borok rok joto muruk laikha abon bagui si nogo salabasa kore hingke ba ama ma thangota hingkai nana hingke 10 ta jora tongai phaikya hingkai sungbo abon kisa thangaya ko nai phaikya hingkai मिया हरो मियानि भिडियो बाय एड खालिया आं आबन बागै तिनिन भिडियो बाय एड खलाय रखा हंगे नरक नायनि दि जारा नुगियारक हंगे तो हंगे काका हंगे तो आनि भिडियो नि बिसिं दैनो नुक सिनाय ताम बागै हंगे बो आनि ब्लग नायो आं साइमानो नों आनि ब्लग नाय तो काका हेदा आं साइमानो हंगाय काकी संगो सालायो हंगानिन ब्लग दायरि रखने हाय हेने आंबो किसा मिसा भिडियो खलाय ता मिया हरक न hingke tini fungrok nibo kisa clip narkha video opono ang riri sinai kaka hinsamani naimari bin babu ta hingke kaka ni bini thagu klayo ta theinai baksa saimi aro hingke to hingkai bin thagu klayo hingke kaka 16 tarik phaine kok tongmani hinsao ta aro salayo hingke bo taisi sigang phage ba sala phaigomo ta saimi ato bhairok ngnai hinai ne hingkai sala phailia bo min thagu no nuk phailia mukhang hingke bo 16 tarik se sokai sine hingkai obon bagui no angbo tini nokbara thangnani kok tongmani ani gari ako joton sajak tongmani hingkai cancel khaima ro baikha parao se thilai thanglai inglai tonglayo hingka ba bahike thangsinani hinai ne ama bo budbaro thangsidi hinsao khana thangai mankhو मंगलबार tamni bagui hingka ayango nok malik sao मंगलबार bai shonibar badioi nai phaidi hinsao hingkai anok malik matai pujibla abon bagui omo hairok no mani uda hingke sungmo hindu ba sungmo kisam sama mani nai hai hinai sung मंगलबार bai shonibar badioi thangnani hinai no budbaro thangsinai hinai ne kokrikha gari driver no hingke taisi cancel khaine ma sakata budbar thanglaisinai hinaiya hingke ombagai tini ang nok thangmaliya bara tini hingke kongrai singi resiu tei tam khaisinai bukung yokmani ekdom ang totara yokhangan saiman tongkha kongreng na naikha hinai taklai ni tini bai tak bai hingke 2 barang na nai tongkha ang kongrai wngmani kuchumnani somoi jing tongjauka ani kwchangai si phaijauka o kongrei ni bagya saimiya baksa bora no hini tongkhana onko tamsa kut mamang sumui tong haino kwchangjak ma bisi rok honai na hingke ang onko kongrei rok ngnai si hinai no mane chumui ma tongta hingkai te kaisa kok hingke khoroksa
khorok saya maximum borok ano comment khayo nini monai nini para boro hai ke bai nini para biang sai to obo hai rok ni singlayo hangkai norok ani puilani simi paithak jora video naidi abon video ni bisingtui no saimane ani para boro hai pantese sai ripirana ang ani para ang kha jirenia side ni ke jirenia mandai bo hinmano jirenia bo hinmano hangkai mandai be jirenia ni kecharo kaisa nuabadi ni para tongo nuabadi bazar go bazar ti habo ani para hangkai baksa borok to sini tongkhana nuabadi hingke bo jaga o baksa sini pa nangai mangkhana hangkai o jirania hospital tolati phayo sini yang para thangmani hangkai rail bridge rok parangai ne kaisa bazar malayo hangkai a bazar tei yagra dige hapka hingkeno si ani para phai mano sokayo hangkai norok saimangkhana ani para boro jirania nuabadi hinine sajago sin para hangkai puri seri tonglayo sung tabo hangkai puri chana musongo hunai thasinggo galui romani hangkai 10-15 minute thai tonai roine tabo hangkai seri tongo hangkai yango hangkai ko koita serba kya iko yang ko ferena nya hadi mastermind sitraman bin puri sitraman ekdom ata ferena yo ke muni tero wang mon mastermind mane ada ferena nyo ko mastermind hino haja nanya hin kata ang no nos tong jak tero ludung badung beleng mo an mode kothok jat iko sini puri serbai kya hangkai tabo hangke soyabin bai alu no mui songai resina hangke singtini mai chalai liya ko puri chai thulai chinai nana hangke chai sipai kya yango thalik bok gulai songjak iko obon bai obo mui tongo ombai chadi hinenge samani bo maibo tese chasu hangkai singke obo puri chalai sine mai chalai liya ko mai teksa songjak magana iko yango mosla ready khlaijak tabo kai mui songrana soyabin no mangso haike songnai